Yaba hari umwe yovuga ati: "Jewe ntarimwo, byose bica bisenyuka", yogize umugambwe wiwe ari wenyine. Mugabo nimba yumva ko agira ijunja kubera ari mu bandi, icyo gihagararo yibesha rero ngo arafise, ntacyo afise. Igihagararo gihabwa n'abanyamugambwe. Ati: "Mbega namwe mugiye gucikamo kabiri canke gatatu?" Ati: "Ibi turiko turabona, ico bakiri inyuma ni igiki?" Si Frodebu wenyine yacitsemo kabiri muri kahise ka vuba k'u Burundi. Imigambi myinshi niko byagiye bigenda. Uribuka CNL, muze FNL irajemo, ngo FNL ishaka rya Gahutu, Remi irajemo, n'ibindi n'ibindi, ibintu byinshi. Muri make umenga na Iprona murazi ko uko vyagenze, kiretse ko bo numvise hirya y'ejo ngo barasubije hamwe, mugabo naho nyene umenga si bose. Ikibazo ahantu kiri ni uko ngaha iwacu ingendo ya demokarasi by'ukuri umenga ni uruvyino bamwe batera abandi bakikiriza, mugabo batazi ivyo ari byo. Barutera bari ku butegetsi, bo barazi ico bariko baravuga, mugabo uravye imigambwe ingene usanga imanyagurikamwo ibice, abatonye n'abadatonye, aho uca ushobora kwibaza ati: "None ni kuki biba bimeze gutya?" Twebwe rero ku bituraba, umugambwe CNL ni umugambwe uriho ufise ivyo uharanira, kandi ni umugambwe udakeneye yuko hari uwundi muntu aza kuwubwira ngo nimukore gutya, nimukore kuriya. Icyo dukeneye ni uko twisunga amategeko y'igihugu, tukisunga n'amategeko iwacu. Iyo rero tubikoze nk'uko tubiza kubikora, wewe nimba uri umuseneri ukaba utabishimye, ukaba wumva yuko kumbura hari uwundi mugambwe woba ukunyura gusumba, ko atawe dushiramwo ku nguvu, ushatse kugenda uragenda, mugabo ntiwoza muri CNL ngo utubeshe ngo umuseneri uriko urakora iby'uwundi mugambwe. Naho nyene urumva ni ingorane. Imigambwe rero iyo bigenda gutyo nk'uko wavuze rero, ngo bijyo bise ngo nyakuri, ngo nyakurisation, bivana n'abantu baba bafise inyungu bari kubarondera z'iwabo, babona bohabwa n'abari ku butegetsi, bakavuga bati: "Nimudufashe hariya babumbe tumene." Ivyo rero uwo bafise iyo ntumbero muri CNL, hako amena yokura meza akigira akaja mu wundi mugambwe, ni uburenganzira bwiwe. Mugabo ntushobora kuba muri CNL uri kuratuvuruga ngo tukwemere. Ntibyoshoboka, ntibyoshoboka. Ati rero ico bakiri inyuma y'ivyo ni iki? None wewe utanguye kutubanga ivyo urimwo, nuko kumbure uba wabirambiwe, kumbure uba ufise iyindi migambi yiwawe, mugabo wumva yuko biciye mu nzira nyayo bitaza guhita. Aha rero nugira ko nishura wavuze ngo igihagararo ngo c'abandika. Igihagararo c'abandika ni icy'uwundi muntu uwo ari we wese ari ngaho, kuko nta kayamare ariyo. Umugambwe turi magiriranire. Yaba hari umwe yovuga ati: "Jewe ntarimwo, byose bica bisenyuka", yogize umugambwe wiwe ari wenyine. Mugabo nimba yumva ko agira ijunja kubera ari mu bandi, icyo gihagararo yibesha rero ngo arafise, ntacyo afise. Igihagararo gihabwa n'abanyamugambwe. None niba ugihabwa n'abanyamugambwe, hanyuma ibyo abanyamugambwe bashinze ukaza kuvuga ngo wewe uravyase, ico nico gihagararo? Ico si igihagararo na buhoro buhoro. Uko no gukoresha ahubwo igihagararo umugambwe wagutije, ushaka kuwonona, ushaka kuwusanzaza.